Tariki ni sano mo tinyino yoga tano gatatu mwaka no yowe chirubere mirongo hebere ne tano yomo moncho mo gerinde no kwigana mbiyole asema mbiga na ukwanire na boygo kwaligani so muroberi wabasaya no barai anena se togende tikuligereria tinjira abasaya bagende tewe sokia so kwene kibuna kwirwanira uri kugwatikana na siasa na boygo barai wense ya Kenya na seli tukirya rero abage ni bitu banyari bagwikarana igase iki studio cyaga tembane na se turachi ukwanira amangana arengete siasa na boigo ogwesoke bene anene asukwironera gisiasa sengencho yebiro yongende yemase bale batwere barabumba babi eganga yabonereri yiga anene siasa. Karibu sana. Asante sana Muralia. Samaria tane nkuruku Naftal Arasa Ndieki. Taunia igongobera edukeko ni bintu bya electronics ikuruku triple E electronics triple E ne muno ikaria capital uske cooperative kwa mate gashivuli ngenguru kuri mate no nkobera toko ni bintu electronics ane chi battery chi TV fridge kukazi ne bintu binge kubwamano ni gontene na sekero kyo MCS arukunga ke gogi ward ona ali ke gogi ward abamanyite weyamano tawani yani bago kazi yate boya singe onye biasara. Asante sana. Yes muske karibu. Samaria tangoro kudagra sonsongo mwana boda boda ndio ngoli kero kyo MCS wodi karibu sana. Asante. Yes, muskondi. Yes. Ogere. Buyande kabisa. Kegogi na kira na kigwajetika. Kegogi abante bale buya kabisa. Era ngo bagwaterane sana baganyerete nga chikura kitaka bana mambi. Ngombi yara nana sama gendero mbi yabagendete kwa kilia subra iburabisi. Asama gendero ngagerete nga nakibatwaretera ngo kiagera nga kulingana no buri gari bwana na aligereiri kigogi ward ne wate shida really kugamano una ora yuwa chakere kurumaya kera unanje specifically nanze kubwati siasa ku 2013 una mangana devolution yanzete kero morayo soire ni gagosoga mbase kebindi ekemo nakokoraki nakogenda ono nje nkaligere lingatebanga esababu gusenereri rabe kugero umuntu agwambe kebindi ekemo genda kera una tokuli orayo umuntu nabwate bintu bya yakoere soteba ninkoleiga mungira naro roma gotuko boka mambio tebanga kitanga ndenga kekura wakagura ko ni viso montaba ngere ni wakire kura talingana sengi kwa matebes na sengi njabu atenga na bwate imani nga kimu cyane no rore gaiga kiamu akere oseneki osenankonye ona wetera abuna kinari na tebiri una tunyare kuruse mentality eri antu abwatenga omuntu tikake myaka 50 aike 40 amenko gamba ona ko bwamara una basaba imukire bantebire kyarama matenga njeni manyete kyano nsoma tekigogi ari nonka amadeni mateme chando kero montago etera somo kena somo nene bande ngaterena temango sai uzinoto konye tera sima so kyo mondo kabwato zina magari kagaji tuzine chigorobe town yeli temango zinoto konye kubwa mane kinga getenga kigente kene kyagere mbutina. Okay, yes, Douglas. Na ki watika ligo mabona. Ligo mabona mbiye. Ende somo chitari facility yango ya. Pole sana. Yole tata moke yole mu hapo my dad. Pole. Yes. Yes, ale nayo anena sama gendro baba na nchi bego kirio bo korali we wodi. Ase wodi to yeri goma. Ari kono murali na so ko wodi kirio kyo wodi si. Yes. Na temete 2017. Gachanga ja 2022. 2022 rekilende abaga kambani kan bakangi tange. Bagante bi ndokora. Gelitigero muskigiza sana umwana ino kuri kenyora ndakaro senaru sio muntu oligeti osera na tokorere miro wadanka ira mara sesa kaira libagelio bagande nge banga 2027 yaso yaboni yangen kwe banga na banga na ikira singe yoko na ikira ni endo tiri ani kuri ko MCA na kokonya makabani bodi. Okay, ngise kulgere na kwa resrebia anene ndoto yako talina amagendro tete wikiranira abananchi. Maite kare ndote gocha ikogeria otagete irigia chirime yao uikoge kore wikira nino kulingana ndote yao. Okay, wona wikangoregas ora bantu baitu be wodi eri kamemrema ana kara ngotegira ni ngote nchende de monte meme yake 5 ngo ganda 2032 yes te micro kyo kujumbe sengicho ningise nani kwa kyo kujumbe chumwa. Okay, asante sana. Yes, muskondiki. Yes. Anena ngiki kyaberere buna basai anena mwe sokire
urwanirira mung'ana siasa? Kubwa mono mna tang'ana goteba riri tang'ani na gotebi ng'a inche bono buna ncho monyene kubwa mono gocha gochakana no MCA nkobori tari ng'a nkobori bosaigo Yes. ikene gento kiachire buno korangeriwo kiaranje beko monyene 2022 na lige timbori lakini nka lige likabera tonga tebanga omo sike Jimmy Nurwangwenyi ne yanko ana netware ko mwesamo ona ngalenga linga tebanga bori obo MCA na mo minto Jimmy nkobori aro MP guchire koleta liberera ikabiri ngangusamaega lakini korangeri ungo alengo abantu bagantaitere na aliyo kantoko lakini ngakana ona kubwa mono nchege ntekerene buna ncho musaindo kiagarite nterene ni gontagete abantu bamanyenga abasae abarumba takere kugamba nende bainyore nga egento ngara bano for example buna aba MCA abantu bakwiba mono natakere ko aba MCA tari aba MCA bose aba MCA ni gotakirari oake kokote byo mugaba nanga nocha ali mwane gutira iko lindira ali takere korosigo abeke budget barosi norocha ali kinyore senkuru abana mbara ali abataka batakere ko kujibasa lichire kanaiga egere ebinte ebyetu lakini mwana akire kuri rujuma abantu aba bacho rukurumaiga nigo bakogenda bakoire tama yabo bari koira maoni yabo ase county egera abantu bamanyangi babachorete ona bakabantu bakuro mwana abantu nata kumamanyanga tigabatema basana barau olenga gitogo sumango egente kego sento konya abantu kera antu bachandikire mono abantu bakorera okorera gwoka. Okay. Yes, anene mono ngise kurigena no musai umuske onsungu kyo tabwatera na mono mu MCA urabisi anene haru musai mubwatera mo renta monjeri ase wodi injonya no kubwetera na monere ndoko nyara kubwatera na mono montoro babisi ase mondo mura kubwatera na monere karo kwa samba ndo no ba mwira batemanga dagrasi ntwa katetire ngora kama no yetu akoreki twakatebi genda mutwe na kwa ngwate kerenga yao na ndi ntorere sana go support umrodu amare chikura katemanga mwangete kuramba korera magendo yo mwangete chikura barusire muntu no bachandire yes ona nje na ikona mwanga kiti ganso na bante betje line bakorere mirimo sinje nande iganje ne gasingo sababa na njibe wodi yeri yes bangemere mu bakorere mirimo yo akora na korere bya 2027 ne 2023 ne gakara bade bona na korere bya ko moroche ngusko ngando go jumbe go se ongora tigara ko baga na ndi myake ndeta ukana ndaba na nchimba mwenga kecho. Okay, asante sana. Yesu skundiki na chirasari ngobulina anene ase chinga kichigo isokoligereri siasa ya Kenya ngayirigereti anene buna ino basa bona iga siasa ya Kenya ire nkongu sana mo especially bona iga mnatoliga iberero ali nyinga sana bara wakateba zi one term wande wateba two term but siasa aso muntu manyete wakora siasa talia mangana yao kotebia abantu one term na two term siasa utakere bateba ngali na borite chikura na bateti uroche nduraiga abantu bakoenda atambe ngo baleterange na rosiri epara nerega ya lenge mba abantu magotira na tebete ngo bekana matobe na rosiri kurwa bona olete ibintu biri bya mesa bitebi makeli ya matemu kero kwa makeli wa matemu muntu abakora stawa chora hakono turandeli one term turandeli two term echine chi slogan gitatokonya tema koeresa abantu nga igento kuna batebeti lakini abakorere kene kimuroche ikinero bono siasa ingia nande bono for example na tata bono mna siasa ya one term na two term to jinto bato muskema tianganera abantu abange ba support kurusi to bata bande kuru central kerase siasa ingie ko kumachua politics ekere oikaroro mono mate siasa muntu ndu wenze karachire yes tako ba bias tinga wono muntu ndu wenze na chama tegerenkia goteba ekero kono ira ne maiga umujaji tari okoleta vurugu osota benje no muntu bwagati gandu anioyo ibontali siasa ngia no gotegerera omuntu omanyenkia koeresa abono ira ne maiga umujaji otebenga nimbokere boli mambinga kero omuntu kero no we commit matoko cha kuboka mambi no nicho manye personally na arabangire chipchira ini ko akera abantu ekura pare personally abange nararo lirenje yani expectation ke nabwo adatinda gose muntu naro ikiraniri kera nko igwerango sana nga akibono nande town yali kigazi njire kigotangazwa singa mu MC atakere nera support yabo atomwana mu bako bakamatebyo oyo kitinane ko ragendo buneki omuntu oboka mambi otebya abantu bono namako ngenteke ngentu gete nakolire orwa marandi ya mange abange batumia kibesi nyinge
bari politics yengi ndi antu baikaranza babe sober minded virus batebanga boneke mainepi gatoja ajio muntu kulingana negasi totiko mind kure chibeza matanta abangi una siasa saina chibeza tagete lakini eso maine wa mangana pi muntu ndo wenze gutumeke besa sinja siasa mate for example tobori na nchingora ndande bana kana ne mechango chinkali sayo madra bangu ya comment tuchiruza tuchiwunya regardless ga sinkora ne banze kingo raje kuranza kurweli weli bona ine gazi naje temba kora gyara during the campaign season ena karule 3000 5000 na ile chikora na zere kurweli bona yone gazi na taete gosine biasarande koba irweli bugaso yoko basera eso senjera yoko basera abande kwa baminya tano kino korangiro zino moyiga gete kwanya kwa ruje basingira kino gokora chikora baro taete bana kurweli kandi kale ko less kwetanjire wakarule during your campaign season oigo ni ikaba nancho batera ko bako basera abanje ni horo basere kwa magwate amagendera ino tigamba motale na romo buko iko ko bakolera. Asante sana. Yesi umunchumu rigirire inyura buna nabo royo mu murubiro yiga anena se tugendete ukwanira amangana harengete abasai abone nabesokire kwene kibuna nkwirwana bari ase siasa nabo kuba tukebirangere byabo wetase namba ya simu ya 0716111177 abigo hoswali Facebook Getembe TV abigo YouTube Getembe TV gwatukeli boli yao kusebirangere byabo elio ni nyari nko birigere ya senchera ere endonge yesu muskonsongo asu ikranste gaiga asole bunaonia kajoro chikwarigiriri siasa rigiriti anena somo sai anena sorongoro agusi nabayo kenyenge Chenda kwane pitanga nikigimanje n'umuntu kibile cyane umuntu matiyangi ande karato gotara mu muskimatiyangi tali to gotara na no musiyo muntu tali to gotara nera senjo ku market kenyenge ma kwetani ali samanyira iki ai konye iki injo manyane na boli now they kiroge kyo MCA marakabira itanga ni no kumanyikana chimbe bachiye walgeri goma no na ale ko yiri tanga ni still anga ko gendra mutara mono ko rando mane be walgeri goma mero sinja no kine de no so mede ni minya ka 10 millions jero mo minya kina ka be second school yes so siasa yedo yeri yense ko mwake oni gabanto bole ka durante bato to mwere ke bu wakachikora chia chensi yedo yake next year nya kole protest zonya kole serikali nya ngwa par de gas no leta chibe sera kwa leti no tema ko bora ndo chigas ne jitwa ji ko kole kara e gas ya usora kole senginjo o ngam no ko tu re mon no iga o kwere ke pindi kya kabiro kole ki o ke ndo chikole chibe sera kwa ko to leta iko bono jeni ndo changa o chakra next year mo tinyu nane tare 10 jeni changa bo mo MCA we wodi because itangani begete ko ngaka mafutana ki na boyale ngoga mbe boni kini senju mwana yo mina boli kabere ni kata tako kenda wona tika to motiga gende na yo choche 27 na okoreki na to ko eri ndo gende na myaka 5 go sei komite re na nyalika sema ya siasa yeto kwanire wodi ase wodi yane karangoli ri mondo te yo lenguru ya rami yo kanene kulingana mnango eto nane jo ndenga ayegenda ko bango no genda ko banga andi gende ya wega toka na cheki ni yota no skematia yoro mano no mosi yes lakini ga toka soka isko ga toli kichinjera toko kwanda bana inji ndiko kontre ko moni na mwana itubo mosi toko moni no monto wemere muri ko temere me kare kana sisi yete yake okay neken tokende siasa ya Nyamira ma tena nje ngai yete bakango sinyote ya tuna sito Nyamira juje msia chire me bono iga ochia chete chika tanga ni chinde cha moto kwetani maganta bana tetu bana nchi bana kuchiko bakora mwaro baka bakoro chia assembly bera sikam ya Nyamira ono kwanya bande bale manga bande bakare Nyamira baka west chinga kichia bara ndo cha Nyamira baka bona nalo china oni ndo kwane iga se constituency yanya kitutu masaba nambone bira kitabi ko tomo che constituency da kitutu masaba bira kitabi ya gore tu la tia patima abia minya kire no tomo grango west mo grango bia chira borabo ma ko dunya go kitutu to che ko bira kitutu nandi to koreki tu akachikora kuchi so mugabana nyali okay ari karango ligeria mugabana nyali bo se chinengra kanara mo na danga tingo mabekera makosa yata ko manya buna bone keta chonga kare na rio kerongo kusese mai mama ko buchari wogato ngangirika sali keto onyomo msi buyeri tera motenga
wona ali kwa ngombaroro Okay. obona abamsiye bari county ya Nyamira boss bari mere masi emyaka 5 bari ngere masi emyaka 5 Okay. oyo bete meremo akino linya sako netagate masoka kuliya bane Okay, industry to kwandirenga nigiga anene abasae to isikurigereria serigoma Nyamira yonsi nabo igo Kenya ngima oroche amaganyo y'abasae aikeraniyo kurengana amone birangere bya makani y'abasae buna gochora abasae yes kubwaterani wa manana mangana siasa na anabo iguburai boni gamna ngukwana se woni ane muntu ochore no musae siasa dali miaka menga ba na lendo kende olia national siasa yani yes bona igento ndatebe musae kara bwe bwatete bina makore gasi muntu lakini ande oyo wemeremo abatoligerana nemeremo kwa etu kwa ndera na bintu binde abora afilia banda we body sibago chora ko egento kandi yakabere boniga nche tindio musae bona jina iteiro musae boniga ndekerete myaka 40 around kerete iko bona etani 35 ge ima 35 go chansa ine yu bona ko rwago chia mutu bona ndikerete ko kumuga ensema yabasae mbale bakwe bwata gete sukuna bona Mount Kenya wese rigati ya wa baraki akurwanira abasa bangi na barabara ako yo chole tomo seneta mo mpyo kurena rekara no musae uje ndidi nyoro no musae uli no ane kara no siganjira muko bugata to kuligereria Mount Kenya buko tia basare kinani babwateki awo ikesaba kaka ngi baba device akibaho urari kwa okay bona usi endo turaji ko konya kero koire no gorai no musae advisors ba utwara bantu kwa bagana because one I know no musae two oiko twara bagana agatei mumuna kwa emeremeye okora okonye kwende ngodi so konye ko stinasi akina teba inche kana changete kuli gero ekyo kwa MCA ikona alengo musae myaka iko mimaga ayi no musae na alengo toche bona ega aitiro musae se myaka okay but still oluchi nimbwate ndo teliora yora asante sana yesu muske ondiegi ngichasule Yes. ndetobeke asekerengo keya mugoika 10 orochi nkwege na kyo bwate anene ase siasa y'abasae kubwatira nigo asuburai Isikobeka aseke wange kwatebire mambaka 10 siasa ya Kenya bona ya kulingana na abasae ngagerete na bonda isikoba isane asiki sababu baro mate politics yose siasa etokora inabengo borandi omuntu naro bado aminetie mumenkoro naro ro aminetie mumenya yes bono sayo mate currently tata yabona una siasa yabona yo special no mo akoyo bono makondo chiko chaka nalitora iso konyora basa bangira abangira ini bake chikura lakini banda bagakambaro nabangi nabali kenyero bado no mosera no mwerezo mama ngana maya amutengo cha kwande mbake kumusharo ne bonzipi badagoli na de barata ebenje no monga gere ngo cha abaka na bako ngiri obango tia to ba chikura korore bon yes bon lakini na bareti go but the next few tata ebena mutonya kwandira kurandie njiri na watoja kwandira to maintain lakini so far bono iga ni gonda ba isanemo yeah okay yesu muske unsungo ntitubikire ase ekerengo keya mugoika 10 etukwanira mungana siasa y'abasae kubwatira nigo asuburai nire ngurabaye mandra ko ali chibyo ase miaka yonsi lina kistana ga ito ko kumanyoro ya siasa onyinga kinere abasae bageso gatimbona bona abasae beso gatsana mna bona Nyamira tukulia ya semitandao ga aka binyaruke bike badana we MCA bo women left nini abo youths yes nanda bange babo ko gara one bago eso ki boygo keri gasi abure kenye gasi ne gurta basa aso bara na bande ochi barangeri atebe uyaya osongo ko na siketa mamonyoki ya matanga nini mona bange begeriwe mangana guns lakini tu wono byambuli Nyamira ntu twanya kutwara guns sima Nyamira karato tete ko banga bya
kwanyore sa serikali kwale kwanda kwale de mtukule sa serikali kwawe kamubuko tukuli mtu naye twagutoma tundu bwati mandu na uji dokwa munyo kigura matanga na wakwani rike abane kwa buko kwana lakini twasana ino muge abane kwa itubuka kale tukwa kaisi ko tubeko muntu gwata magendera aruna nyamiro mate nchenda gote I sabara iboni gatugato kuraba MC bako mu women reboni aki obo mu women rebonse na teba ngakino bukaba nako Alidi ko mwandale because yone madam ya na so meti yes ona kana ko ligo bokaba na gabda ko bokaba na mbosakere kyo bokimene na mbosakere pero ko bokaba na nyari bono ai lindo kan ngale ngata ko yaba na sia basaine iko ase ko mwante bi siasa ya woni nere goraka ongo beka itiase yeah asowe so ke beso kriase bon endo kende anene asokubwatira ni gulende anene asuburai basa mbali ese barai ekerengo kirengura ba boni ga handi no nyani renga ba singe boni yo so korire siasa oni za na burai bonya miro to be kira sendu yes to kwandi na sina ono mali no yoro musauri kire bagaka bangina ono bori shwali umuntu unoyo umongino yo kodre ko somia bana kuba bwato obwo iri bwaye gochese mugabano biri bagochese omujumbe kwanyora ari mirimo musao kwolete school obere school dakere ko ebwe gasi ari ndira abana kwanyorera kare ko kwangaikarie biashara gakare maro yo tire chire chipiki bigo chia maro yo kare ko korobo bun kono koma kanyora nga serikali ya ramangne sia serikali to bwate boli semiake asaimba yaro ane kare president yari ari gwetara katanga serikali yego chigo tinigere mama mboga na boda boda bono chebnango kwana iga media serikali anda se youth abasaimba ro lakini asema serikali ani ya county sendu asenko ligere linguna ikange ndobuga youth sio singe njumna boni ga bali twa ko boli chikura 2021 anya ndiyo mugaba na rengombi na aba MCA baito na bajumbe baito bali batebanda ba koredeki ba gwete birogo abali bande batosire desenge yokuriki ebura igwe constituency obugaba na senator nini tangana batanga nduri kamari abaro simu mugabo kwa mambi akuna juru mundo oli taye de buru gari na do moemere ninda sa county ya Nyamira nki echibasa ni kya kuri yecho oyo kore school bodi gotakere ko egwe gasi ari ndira abana bane na ndire familia wanyoro chire ko ni chingani etaoni mongene gotakere ko ni chingani etaoni nero robis Iko de siasa ya Nyamira. yes So serikali ya Nyamira musasite yale se county ya Nyamira. okay Alitubuata manto bali ba ko rijinga sibali tayira na bale mali. okay anene umuske naftali Yes. musko sungu natabuna kero musaga niri aise ko irubura ibono bunae oganiri kurigia bakaka abe na buti advice cha bako ko semi anena samangana aringeto burai igotete na umusaita yore genu wikirani oburai bya arabiye komanya umusaye nabakwegene kwero burai lakini umate abagake to baminire senje yo basemi kero mate bintu mbiro tanyare goikera for example mate umusaye ngale chap lakini before tara make a decision aba ko tuto ko bere muna nabayibuli ono takere kora nese bale ko ababoli nga endataka koreke ngaki kero mate krente ngebwate advantage ne disadvantage kurwa bone kera kwa baboliri aibeka muno musana na bokira ni nande bado lenga tebe nga advice imbi yanale lakini ko baboli bada bagaka nyenjirere ngiye senge njonga abaka na rona we main kera na batanga ndamanga mangana yo bora iko ngale yes ono jinga getenga ndengi ngabaka na ko baboli never rise okay asante sana it's almost konsungo engana nera iga nene ya berike go sumba ekorengana munenje timetina kiura nyebeke anene amangana yo bonyomba ayinko tangara basai wesoki kuranire biruko Amangana yo bonyomba borogo aste bonyomba gotali tukapata banyike mane singelinga pero ko likichugura kono maite nyombeli yagambe myaka iko raundi ye nyomba ne ari raundi ye nyombe na ngate ko gamba yoke sabe nyombe ne igese bindega mene lakini ndeka roro musane
onye kwa tiniri kuteka kwa nyumba enge abo ko gambe kero bamaite embu ya ona kiukine bali ko kwa na bona ko kwa nyumba ya ona enge to ko ga ona ya lido dana ne nyumba no ko nyumba ko mo mai dege sa ko mo sina bakatori sekanya lakini boniga amanta bange mate tenge nyumba ri enkane ra to te da kwa kwa magore rindega gambe kitu aba ya tali bwa ta numbers bwa tendo yo ko kwa obongo ko oborai aso ko ra to kala to suma ma jina ki no to ba ba ke entro ko to sa bi se ona nanda te ave se nyumba yetu tali ko nyumba ngora liga se kwa diane nyumba yetu tunia neto to bwa te kuna mama mara fo ba ko ma ko nyumba yetu torabando 6000 ni chesta ko around 300 to chepe nye koma Kembora. Lakini bono mwamusi omanya gambe myaka 10. Waniga yamo mori yi ne ronde ne regenda ko gamba wane. Bono umunye ko mane ruga to boju. Tuwale ko ena na ko MC bunye ko mane to na no bo jumba bo ne bunye ko. Kagara bali abanye ko mabagaita bote bagate yaya mwamusi omanya gambe myaka 10 wande tra support ya mori. Bikido bwa to boju metra support ya mori. Njenga jikonga daya kubanjira kuruko bako goja bamori tinkonyara kuirwani o kurwani royo minto sanya na waka bangana nali weta banya konkani banya kweta banya konkani kacha kule yo maya dali kwanja murangelie kyombe kekeno kyabaga kabe nyumba yaito mwante bi asobwa akarangi bagandi ya mwana we tokwe kudani tokorocha andro nyana no kolemera lakini boni ya to koligera libuya musikiti sasa yakoleka okay sasa tikagenda moto aye bange 2027 naro okoreki uchiche ngasiko go chikaguru baga ngaki bante birigai kanti lakini tintige tipinga badia no akinde ya ngonya gweta ndinya kumanyira ni binte binge ndamanyeti lakini mu maete na mwana chireki na nabo naboiko iko bo nyomba mbo siasa ko nyomba mboro ro nyomba boro asinare buni ndona siasa madendri ko nyara ko era unisa ka dana bani nyumba ino era nyinge to te chikoro chi nyombenke we chaye support ko chimuna ga toka okay gabonno ko ikoti kana mangano ko nyomba bagambe na bana inji bonsi abamo wodienge maba ko chikoro bakorere meremo lingana mne wodi no yako ita chikoro okay yesu mu skondiki yes anene mu chando yego bwe nyomba obeire umuchando munene go chasabasa bana morali gento ndagategere yo munyomba ngagete nga ibine bye bintu bona to kwenta go fight bona basaye era turusie mentality y'abantu igoro yo munyomba yes kiara kurukale nano muntu kagambira batanga nyomba kyakuru uzo muntu atatugamba tabange nyomba yagambire mono nere okekuga ire nere burayi bukarororo bona generation etwekire bona iga bona to kwenta kurandi igoro ya ubunyomba busire bona for example unanje kerengo tirana njono nataka komboli chinyombe binyoronguru ngenyomba kete timati jege ntonde jende interested na kutaka kokonya abantu asike nyoronguru kyarasa komboli nganyomba kete mbando kibwate nyomba kete manje tinkunyara kumanya era ngomba kete nelina bono aki ngaki yonsi pia abantu baberega at this era kuso tunatoikirega ntobwenta kutwara umuntu awenta kutwara like 1 kilometer 2 kilometers kwenda kulia maje yento yakabere ntobwenta kutwara umuntu nabona baona iga akoma gusene nyumba kwarore bintu bune okonyora baona umuntu mate una ikenyorongere buna for example na kire twesime personal ngese nkuru umuntu agantengo umuntu nale ngaba abana ngestabaye bagire chinda bakabona iga bakuraranze ngatabanga nabona okonyora ko gatokonyora akina no mu MCO yakera konya news yeyo umuntu nabugete mambya kana kamwakire kura ibintu bune bina byatakire kuruzi takorengereri kuri umunyagatari wejinda te ukoze na even 3000 kwendo musibi arusibu mugore mattress na ndo mugore na yechiri buza to isato atebe nenje gaki tigandu simba kento nekyo kekogera nano nane bintebe wana batabanga nga next thing anga koranje nga next umuntu beka na bago soko mate gogo fight kyara ko boli ngento kyutarakora kera gento tena akorere kyaro borai borobu okemate difference na ro morali yo koliyo borai no korangeri ukoliyo borai ngagete ne abantu batamaite mono abantu abange ni baso in politics mwana se bone byongoze bone unebi mato muntu tamaite batabanga naftali umuntu oli ole town yali
uyataete kuri chikura nyore chibesa agokere korari lakini in the real sense umuntu umete politics nabakumanya nk'umuntu oyo namanyete bono munanje personally nje nsomete skule ko kunyamo Kenya primary nje natachitenze mpaka kere nje namete ko to Sunday ke kubeko ine kiendo gyo kanje namete nga Sunday viatu ndio navaa kwenda kanisa imangana ndo anzi byo Yesu no gutatenze nje ni mate nga kiekera kangwa ukire yanga nje nabwata uniform mate natete buno boso aiga class 1 ko so class tunali yange ndeko pima igone ibire ne biraka gupima wane bintu bune bikwa yanda buna litu kondre na agenda nka ngaliere lingo boli omwana nga nimefukuza school fees kapi 70 shillings paka mboli tata kage 70 bobu mwana ko talira kwa wane bintu bune byo mu MCA mata ndo bande bakwe imagine ka bomu karoro mu MCA mutake ko sakai project kete mubeka omu MCA mate mono mone gase nyinge no kuligereri aligereri buno yo myo mintata ko tali tangani ligeri emechando omuntu yawetera nyere county utabenga ya bono gaigo mugabana ali sinkoru endo ketabo kongete mborega nayo tanya ko allocate message bakonye kare kwa matabiri nande o tatebya abantu abande bona mo fusi gentegera abantu bakonye ke nerega tali ngutayetenga ano mo MCA kerege ndo tato sangeli obeke mubuko bona nana mane gente ko late bintu ne wata be ko nyomba era ne bitu kwenda ku fight ora ro litangani umuntu abeke gente ketani abekonye ne nanje tetako mo MCA beke ward ya ne nkoro ime nye imagine siza jino matenjiro kwanya kwa ndase ketoko konya abantu bandi wacha konyora kai duguyana no alenge gae ona that's the spirit we want to create the case asaba bogambi bona abantu bato that spirit na barusia mentality mono yamangana bana mwaleta yo seru mono moranya ro serambu ya yake ato korangeli bantu babuti kurumamba kamara ko bana 50 agini barasa timbo atikina anyora kani mba lakini barusia mentality bamanya ngata toratemo monto for this time anyara ko kolege nteka kora so amangana bo nyombaro we want to fight against it agato konya abantu baito okay yeah yesi umo skonsongo na nene natkatolgelinga nijiga ninki abasaba nge batarabwatira chikura nande ninki batali gwesona ni namangana siasa karangoligereri abasaba nge chikura bago cyaka mutanda abagaliriyo maita kama ndenga no matera ira na ali kichikura nge myaka nambe nyingare ko bogori yabasaba rwo lakini nga kinere boni noche myake ona basamba te makuwa tachikura amboni ganja karango ganda abantu ngo badene kikobi to bwatie kuro musana n'uryo ati bwari abe abantu bandi gali mina bero kama ka IBC ya constituency aho te bwate kuraga bono egendo tongenda bono iga totikona kiana asiga tunanti ko bwatu lakini ngo kadabina ngo kwanda IBC kwa chenje kura ya agaro te ko chenje ko bwata bono iga abe saba saba soki kuwa mbugata chikura nandi mbagenda takubugata ona de abantu andenga ntoko nyara weti matiyanyo nyanda ora koreki karabwata ko atubwata chikura ne tukoreki weti matiyanyo mo weti matiyanyo monge tuno mwamisiye monge tele mo gavana oyingo chiko wakiri ogi assembly ali egona ki enje na kwane kunne representative yaba ye constituency ani ye ward project ono ngore na maiga kaigo igoro ya abo nyombo mina tinga karo ko bolio njama dana so ko ta ko tuale kya so kya ne ko so ko yo bora ye word ona ira ne te saba ka kabaria bari na ne to kama na agande ri tanga ni se word ye no mai te se ke tenga bakania agande ri nyombe ri o cha kra se te bakasi ke te ri nyomba ke cha kra se te bakasi ke te ri nyomba ke ye nyomba ke o cha kra ri ko cha aiga bu ri nyombe ndera kini ine word ye te mata chirani mata katema komanya si nyombe chinga ki ne wodi yete kwa nyumba isato wodi yete cha kata sikete kasikete kama nyi school ki primary se wodi ya naire ngachire secondary boy wa location ile ngamba tira sub location ile ngambwata ekara mu chigo sako kana ire kero kiyo bora iwe wodi ikangoro mukutana na ba sub chief na chief abara ma dabara abara ngake amana aba naiji toko korangore mekutana na nyumba ko kwa batule uruwabo namongo kirabo nabo nanchi ngiche kamene ereje to kana mate Monday to Friday ko nyoranga obwa ole bis matanga ko chia assembly ngo gando lo ko ile miswada na ebinte kamene ona utaka wikiraba nanchi byo ko tumeke abangaka bana basabchi bako tembo kongia nanchi bakwate wikirania bakongo okay nyado nyara wikirania abako tema so ko nyara okay negendo kende uko tabwato ko chikura
bagochi kubara na chinga kicho mwa na yo nyama ta wange ba so bagwe so na ke mambirio kai kwanya no wani gera ini gichi abago siekero basiekero kina babwata ba na kwanya rasa bandemia eite babwati babwa basangereru basiekero rusiko 20 warren ono ese round yero abantu mbate meta wesoki kulingana na serikali ere ime ebi ya berega okora byage kiru yutsi abange rojiren obona na wake kuna ne right yana sine right yana na ogo jagonda ina bono singenjo nayo len power ante intero gotera ndanya cinco nya endo me dentro ati gotera mangana wanta usio me dentro ati gotera mangana wanta uzimba maidina omweli ogire kete kwa sausi ne ya wanta akuna yatinya ko irore one igege tokenda kona kodi ya batana ki timweba ngaito ko ganda chiku ito kwa kachiko chienze gochi ito kwa mnajama kwa ko nsanga kya ndo wami ingonya kumnya kana mwana omindo matianya Okay. mongi nyore Asante. toko ganda kumveka security ndo mba mutama gana Okay. mwa to inyore Asante sana. obono omoralia tubuna omwana bomugusi doredi sana go ito rori mai to njira to ko suguma taliko salie kara Okay, asante sana. Yes. Yes, umusikondiki. Yes. Nja ningi motari kubatira chikura anene mbwango mu chaka gwesokyo yo maso yo mo. Nanenanki kya bairire otaringe gwesone namangana siasa. nkori yo marari nga kurumaga ishida ya kabere ne nabasaba bange bataka gwatire chikura na sengenji yokogosa ubegeno ne byongozi bale wachigochora bono mostly toiso gocha n'abantu ababaito ba boda oketora ne bono timonya bantu tutige kwiroga ngantu nyonya sae tole okonyoro musaba bange batati ngake kura kuchimara waba kurumugasa ne gazere kyara kwenda arasire taseru anda asire taseru bono matana bakonyoro cheruru taenda so mostly mbali utwa interest no gwaka kunyaba gwata interesting bakoros but this time round kulingana n'enjira abasaye bafinyiru kulingana na promises baetu batarora ngagirite na yari girimo nonga etagutika marore change na lenge naba shimi wagete na alikuwa na mwiso nenga batebinga ebungere mutuga ya 2027 bunge ko chakobo bunge gete batanya kora y'abantu gete batamaiti bakaja kugumenga bakone no mubunge kera yani change ko chakobo is a very average ngao pina gero montago chakukumi so abasaye batabwate kura kurumaga na sengenjo okay okonyora timbu atikende ntakete kumbanga tera ni nagunga umushimi wakarase takuru 500 ngola arwera ni ndabwata 500 makole ngeli ntune bona yabigana linde lyose ntagete kura kitigaminyoke ndarosie bese lakini kulingana no gofinyika kwatira na sengenja abantu basomi barore nkyanto bagwetera this time round I'm very sure gwikakobe etagutie bo kulingana na statistics yoteba. Okay, yeah. It's asante sana. Isu moncho mo ligerelia na bokenda kubwatuke birangeli bya gwetera se namba ya 0716111177 abo yogetembea ti Facebook na boigo YouTube anana iborikeli bwate na boigo nkayogendete kubwata omorobiro basaino baraikoru anana ni jiwetera chi comment ya senchira ere endonge. Isu omo skonsungo ngichasule. Oroche mwesokiria nene bunaino atateba no ngisogata na basaimore. Mwachire kurwana naba rai anene babwate bitoki kibesa uruche muchiko ege no buna mwiro burai bose muchiweta mwiro burai asabara yabaigane ne babwate bitoki una ino basai muralia yango dio mane matinya mire to tuacha gete kwa kira abantu batwa chibesa ko chikura ukari chibesa ko inyore tuwa bwate chibarection sata second ya nyumira chibesa chitere tualia toko kenda to na maina pio monto toko support you he chama ya UPA na ite bol lakini hapa 90 pe county ya Nyamira eji ward you just see sato gaba hora katinga ki minus chibesa na buku gamba na boni ga ndo toko myoka nyama na hora bana ndo wati chibesa lakini ngo bati to kwa toka boni abali mu bali ta yire ndo myoka kisia siasa buto kwa toka ndo mande ba kwa chika sine ne jo sena ta ne piki piki ngani yes lakini anje ni na maana jito baraki kuchira kule garden jengo tare lakini besa no chiko mwana inchi elinda twarenke na tokuri nera matoka nchina abuka tunywe cha kingo nyakota kingo ko itango bakwanira lakini ko badina bwekera ini basera basi na bunda basera lakini naonde na wara bembanga kura yebo lakini boni gagusi na Kenya ngema sanjiro yo karagasi uyo ikire kura araiba oyo le serikali mo ikire kura araiba tara chibwa to kesenge njoko ngana ko ikagende
enduru kwa bari kubesa raundi ange bari kibesa kwandi ni ramagendere myaka etane mwako gatano gwachire ga kwasere konsere kibesa cyo mwako oyo mukwa gachiro mwako oyo mo komente myaka etane te kunyarekana iko ko anga kibesa ri kwa ngeire cyo mwako oyo mo eyane kwa bere ko gachuta koreta magendere ochiko konyera bana bagona ina bantu bami lakini inchenge wobora inchoyo ntanya koraki tariko sera intu wale chinke to gotarira gera abanya umuntu yakwana abantu iga mbegwete banywa macho bagorera macho bagorerecha abana yakweta iga banya role bangene bagutire tundu bari kinsa kinyinge gari daraja chipara na chire chimbe gari ego ekoire koraki uikase abangira babute te tundu bari ngode na boniga ertu wakasi wanyamira bura bari chinga kikintambe gwakana chibesa nando gwata abana abwate ifamily chabo kwamanya chipara chire chimbe soko nchiri korose kwamanya omonto oyo iga imogete tarari gari para chiri gaja gutongaina chipara omwaka bwo moerio atomwere chikuna ndagende myakene ani myaka ndere etano mutwa Okay. Ona kinate banga ense moyo chibesa usinjiro chikokora Okay. Into twachagete nduguru mende korunyamira tukari chibesa chiwodi sa tukabate binga bona nduri ko bana twori chibesa tukabekira abantu bari bara kolemire twedi nyansiongo muto batakagerete ekerenya ayamai Okay. ole karabu yakoraki ekakobikuru ega tena mware tirekere gento onsa tukwete kanga mwatoretera paka nane chika kero monte gari tokore ichire nyomba chetu ono nduri ko bakura mundo tokwa no yutato Okay. Asante sana. Sisi musikundi eki anene urochi kibesi cyabire bitango asimuro bina inobasa anena abantu mukuranira na barawi biroge biga nabantu aba anena abange bogwate bitoki une ino yabire kegocha bikrania mangana siasa ngakate bitoki bine biyaletere mechano mostly kyagara ngotabere challenge ene sana. For example mnanto bantu bakonyoroke bakonyora ngiri uzo mechanga segete yabidi mbako sabali bago batebi ngasi nale ngomenyoka senjonga isajire na ora atwara chibazira chire chinke uwato zine chirubero mondra data goro 20,000 50,000 chota bwati yae yabiro sali bagoro aganto kaga kogende isengenje bi challenge bitoke whatever kwande bunanje my first meeting na begete ko kwanira abantu ngabatenga erangeri na tabatenga mbono ngochaka muntu akangoroke bicayo muntu akantenga no chigari chipurintiri abusatu musabati yoy bana bantu moja kurwana na barabo enkamata binje jamnot after abantu tukurwana barabo jenda dakoera sabantu nga gentoki ndabakorere ngana kurwana n'abantu kyagere ebitoke rubuno yo atoka kwana be olikalau elikwanze yato morali ene kwanza kana ikire nkoro sabona tatege ndona jina roli kalau ngata yani tingo tena pipa ka denta ka bwati kyagera inyo to machango nole tu acheta segete samwenka pake kabidi ngo akerwesi mingo fosunga naftali to machagocha anya chiba soto bana to facility to koru pataye na egwara kwa bachiri wasa kwa manchiro na 10 era awa chiba sababu so tari mini chabantu barosire lakini chiba zero chabantu tikabarwanye babwata atia sama na uongozi one ga very sure nga abantu bachanukire na mwana abesta kunya kutozuia batu wale ndo tuwaranye kwa bwata kenengera likeli ereza abantu nande with your sincere heart pia nabone yoko abantu panganga na kubona liyo bwo bana chibese kina tanga mana chibese ni challenge ni mata anto ngocha gocha bale bagosera abande bago etabo tuko bakuru bagakeregento style yo kalao I'm very sure una kulingana na nje abantu barose na uongozi wabona hiyo. Okay. Yes, asante sana ngaiga nare okrokuna Dominic Kimarube atena Dominic Kimarube umwana wa sikuru Nairobi South B ligo agendete kubwate yema semo se umurubiri wabasaya no yakoro kutirisumba katirisa watching live kuru Mathare North no are amone lisasiria ya watena nigo abwatsu umurubiri yema semo no yakoro kunere David Matata nyamwaro agotana no habwatete yema semo kuruma wawa era kuru ajeru akerubo agotena forungira kuru ngumbu Baren Kingdom goika hage tembe TV no are yema semo bakora ko migero sokoro kebande omosetia otena niga bwatete yamase mokoruri kenye ase umuruberi obwa basaye no bura yandara kubwato kebirangire byago wetira ngetembe ti Facebook na bwa YouTube na bwa kubwato kebirangire byago wetira sinamba yesimya 0716111177 inchi ko bietira asenchira erendo ngeto nyoromo timokomo keto kwirana togende no muruberi asenchira erendo.
ne kwabere gukoria ebintu by'ubwagaci na turabaniri Chibulironge eduka ya Sha Ceramics yegutoka imiyo mu cyobusongo yekonya ebintu by'ubwagaci bunabono amabati kurasi company au ya maisha nyumba MRM ayora tumeke aso kugitera okubeka sekirama ayo ali yechi size au na wego nechi color au nkona bari chisimiti kurasi company bunelia Simba elia Rhino Bamburi amunelia Rai nkona bari chichuma bunabono chiri cha deformed TMT bars square tubes flat bars angle lines na wego na Z bars nkona bari chi wire mesh chi black sheet chi black pipes na bwego na BRC bwego mbabwate chitangi bono buna kurwase company elia Techno elia Roto elia Top Tank na bwego na Jumbo igaiga as Sha Ceramics kera omutinyokwera mbabwate chiofa bwego mbabwate obukoreri bwa clearance sales na ngubwate ukabale ebintu guchase chi institution gose institutional supplies talira lero Sha Ceramics imeyo mu cyobusongo ase nyumba ya Kansens Plaza eyo eligeranite na Mocha Building asamange bakere esimigwetera se namba 0703943972. Gitebe Technical Training Institute nigo ekorwa amegeri jechikosi au bunabono building and construction kusobwagachi abwasaba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda au kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gose obusoni bw'ekyanga n'ebintu au abu ase bali na mbeyemo asogotwara machine chekerero nebinde binge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegerie bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebintu ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoro iga asamalieta kwa Alpatu Maliba mwalimu munene Ogitwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yewecha saya asengencho etagete komenta uchusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyobufundi nabo boliri moleta abana weche skuru linde banyore system cyobufundi biyamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche neche company au secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia bobwate obumanyi bebirengo bikoromono mbayitiri ne wizarega amegeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyamoyoka kurasomochi omogwawa asepare nene yilami yakoroikonge kogenda chebera samari tanguru Kenyara Wilfred Omaracha Strabwe School y'Uburundi ya Gitwebe Technical Training Institute ase accounting Nyamira eseboni nanto bwate intake yo mutinyo kyanda wase September intake babana twari ko ganya bayiboli bali bwata abana bakure school from 4 na bali batigereze no letter 8 bali bayirenga kiga bali testa abana bawese Gitwebe Technical Training Institute nanda abana twakire Gitwebe ntanyari ko bakisemi chekerango kegoro nande semjira cyo bakonya sama tukari moto karibu sana Gitwebe asamange bakiresimi ase namba 0713985300 Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance.
Karibu na ndo mwanchumo ligiriria somo roberi wabasae nobarai hanena se twasoire ntunda ya kabiri nande yo mwelio hanena se tugende tugukwanira amangana aringita abasae habwane nebesokire kwirwanira asamangana aringita siasa nobarai aigeme yensi ya Kenya nawo tena nabo yo mubwe morobiri yiga asuranyiri kubatuke birengere bya goseli boli wetrasi namba yazimi ya 07161177 naboigo getembeti Facebook naboigo YouTube yes yasinginchu yebiro bigende tikuminyoka ngenda sabageni baito seyemo elio batwerere hanena sentunde yiga yes umuske naftali wono kitu asoira sentunda yo mwelio tiganene turakwanira bono eganga ya inubu nabasae hanena smokuru unayo kolgie kirugo kibo msie wodi ya Kigogi hanena aliye yiga urachi gutenena ase abana inchi ba Kigogi ubatenye moko ngari bageri ninchi kubekerani aya naya oyo tatigali ayo mwemsi ekeranire mihamono moraria azeli boli eneligia sana ninkwanire igoro thomete ngakeiba bya treka ina benga na leakage ndate ko oli oreme era jo fight kiara yeranda my manifesto of course ina ndese abantu bono masomere manifesto na mataye ne kengo cha korane ngakei treka lakini bona iganchi unango kwana diswali lindali anse no monto wo siasa omo MC orobono igente tangani oja goikira abananji bagotebi bakugaza kabisa nga akiterena na orato konye to akitokonye igomi nisibo kamanya ba murusiya magosa tochakere bintu una magenda usina echipara chindo chechi chenisa complain personally nga complain no monto yo so liboli ali unanje ndatebenga ndaliganya ali setebe abana inji bamwanze boke kiara bacha komatebinga ngo ato promise lakini ngo atakarra to ibintu ne binge batibire under my manifesto elimo cha kuwodi chikura igona sebo ngono to kubikwa asema tikunya kubikwa kiara ngoma leakage mapema okay asante sana yes muskonsombo nayo kubise leakage yawe ya manifesto maite anarida ante abike maina nganje tikonga number 1 karonda ile ibageli yoko bomo msimu ya ni onye ko be pacha yo lo rosrich paragi nda magonyi ko chimente ikanji paragi chikeke wangu kira onye tararo si para chiria chinateba ikante mekuru kura chipara ase miake yetano ndabo osige tano banga senikome onye tingo chikereke wangu kirami uyo racha wasa apariki abekerana onye ne bitacho byabangina bako kuchakara ngire bisaligete ane bire bitanaroso nita mesana kuroso yabangina banyoma chama igero kini ke kwana ga igasembyo ambongo kwana lero nyaro rosi wiki onye nta kwana tare cha koroso otali gasi ayo chwe karansa assembly nanya kwana nya koroso kigo yale ko bang biyanga ki tekara kwana na ko rosi bitajo tingaro sintara kwa anga ko rale tikati ke tarosi singi na kwani ro rosi di kuchino muita sembe ina ki nyanta kwani ke tajo ki yali anya got tajo ki ya yoga anga ngwa ke rosi ko bani mi nan to ko mane chikura ndi mi akita ne remo mongo chiko bana ande nya kwana ande anya ko rosi kono mundo ko kwana ko ramambi itali gasia tikabange chegasi iyo bantu bekoliana yali ngoma baro seri chipara baro seri chindo chimbia yenga ga chine grass case ichi chinya bitali chirese wodiana yali ngoma mekishanga amali akwanya twanya etikoro nyamira wekarchi chinya bitali chirese wodi yali ngoma sanga kare ko bagara ne chemist chiapa ira bitingota ndo kandi yanga bere nyagitali ne yere omolere kenyora onye nta yikwane ta sikita matanga akanyibike so ngo yabo ndikando chine yana takoti onye nta kwana ngabanye rose ama na bangenda nyako kwana ngenda kwana ranya korose sako chiko chitikere so mwako amatu batire mwako ya ogenda ko joli nje ko jagera mutinyo onane tali ki kominje ndo mwemsia imanya ngakinga ya tigere ngaingo gendra rose nyatara kora nchake fresh so mwemsia olio ambete miaka iko 100 saa tigere nchakera onye tali nangana ki kanga bana inchi bata kuri ground ngaki mungwano yo tigachi ground kama embere lakini mbona nanga nyobeta matange mechango nini kwande bana ki akiri kwate kutune yale kwa sababu no kwatike yes wabona
ase abantu be wodi eri goma mbaro jana wikangole emeremo ebina kwanira ebirasi ya ICD chinsoko chipara anyokore timanyeti esengencho nango nyagwete katina rapara choche para ngwamba kora nicho moju agina de banga asi chipara jira karubole de sintara chikera bon inchirubole chiri arosiri inchi maintain ochirosia chikereke wango kira incho mondo bwe wodi eri goma arora irami utige rami ri koru ke kaneti legende kero mondo ngari mungino kwande tundu bali wete rami ogende tundu mondo koru ngari ande kanisa kuna chikambi chikende rede onyora sa gutacha ogende kanisa trochire obono mwamsi karanste boniga nchende to komotebi tinda ngurwani abatangole mere andi ngiche tiga mwenyori biriatara akora tigera agenda kore abante meremo go siasa ngo igole rwere tominya kanya magere Okay. Amagenda roka morning aki amaite manifesto tali uchi koni manifesto ndense tali uchi ko kwa yani ngono ngani nganga monyi chengori yetano kwa irungi kwa kolire uchi kutaboki. Asante sana. Yes, muskina naftari. Yes. Na kiaba sae be wodi ya kegogi barachi kwene kibunanko wakera barubu raibwago. Nke personally ono tigante me kueleza igoro yaba sae ba kegogi wodi. Mate bintu mbiro bire simple ora korena no monta tebenga mate to kunyara kore ntumne president to kunyara konto kore ntumne governor to kunyara kore ntumne MP o kore ento according to your level una MCA. Yes. Ono for example mate bintu mbiro unangurigere ali bona mna kegogi wodi ali sinkuru okunyara amana mna basabe chipikipi nabo mato monta ara kore chipikipi ne chichiloni squeeze kunyara monta kana ko 400 500 per day onyo chibesere chiakane tabu atana mbesa. Personally tigange na tebanga manifesta ni tingo tati yangu na kanta kama goka ne oyo no mintata banga lago jikolera kole na bakole ndakole akantongara kama na alengere sana for a long time. Wone gentu na mara beje pikipi yoko epikipi yoko sibiku 50 bob kogenda kera boda stage esere o make sure match aikiro ole machine ayori ko tu monta mako mushara na 30,000 usibeli abantu beje pikipi free of charge pikipi twego cyase umuntu oli orali kirera gusibuka bakorere gazi under the ese account bona era gwakano one kinege ndukera be mujiza ke no mushara musini netu no rusi oyo mwakana egento mune kitinga getinga musaya na batako kune ntuneki aye ngento yakabere ebintu mbira abono for example ebintu buna abangina baba kwatu okonya orota getenga oete ngoba echi kwenda kwataromo ginoma kwatu kwa moemi kwa mwami ambiri nanyo gotera mungina buno ibono ko weta na nebinyoro tai lazima konye kirumonto ono buna personally njembo atabiranga alingo pima ngo monto ikira at least 70 years and above njira wako mu ngombe ando mo kondisro ole masigete oli ko monto onya ko kamera mo minoyo onya koli ihe umategente kwa mukolere akorora na maiso ko wako ganyo ndoge enda go save for 5 years 4 years ora na mabeso kuma banga toramukonya toramu akenda ara rusi no mubuka mwe entu na watete umwana waseli gwemi ono tagetoche ngamko bangira ini ngotogi korre gento montara kore ebintu binde mbiro ko nyoro monto tari wanja kwa yakore gase muna tene monto ko ndi pipi ebintu mbiro gwenta kusukuma bono muna ebintu muna nyoro montaso amato no bwali mato bwali mo monta ko manyoli mo 5 years ales ko 7 years atagwatigase tema koligi enchera uranya no konyantu nabo banyore chigazi libageli epikipi yo monto mangata taiboli utakori skuru nera bero ono konyoro monta ndiko sene form 4 liver monto ko bole tine graduate paka na woso ko ma 50 bobe senjuru mu matene kinyoro kyako ono gento ne bi at least ne bibiro kyaranje personally yani mbwate binte binge sana surprise things ngota ko basomera during my first holiday kare ngocha kurusinge manifesta anereje kare ngocha batikoera sabantu na no uri granda acha kukumine kena kare kikumbe nege ndukyamane so mwana inchi kyara banta bange babelieve tinga nchomo chango 50,000 chomo chango 20,000 bintu bina ndebyo machango nje machango itingo taka je ngoboli ngo machango chibasere ngota 200,000 nje age so wanja kyanga kane bundie kwa kachamba kekole those are the things ebintu na biebi lakini tata joto kubikwana kyambi kwana na wana resa ara shitukata yabanga na biebi ntakere ko kosa ndio kujiko manifesta ndio ranya bwatke earlier next year. Okay, asante. Yes, Muskonsungu. Na kitore ne kibuna abasaibe wodi yeligoma bago kero raiwa. Abasaibe wodi yeligoma. Ngana ikakoteba nga advisors tino chiko twara basai.
lakini antebe kuronge onyango twara advisors batano batatu n'abasaye babere n'abaganga inji ene abasaba mbango bobisi era nabo bakomyoka agana alia asingi okurigeria abacho abana abagaka abande inga ngakyubura ibwaga kori no inkurukare akuru wa kuchimutu umeto mwaka ekurigerete mambi mwaka rarigete mambi se weekend wono gani onyo muntu gukwerekesa kuchimutwa naga soma dekorwa omusa oyo nere agency yakareki nera agotebi mambi gukuru bura ikonyo abakwa begetanga bawo abasaba bake aba ko bitige ndero besaba gakana bambi babasa ababarai egento nari gukwana igore abasaba bane begori erigo china gota ina ne pikipiki ngogen lakini boniga tindaro na pikipiki ne ke to bwana dingora gale family osi yandusi aro ke singi tiboniga ngale gento kende abasaba bane ba wodi erigo watu ara matumaini mlango ile kiro kwa MC wodi erigo osaitenda chikotika mayo oikatika ransam na urbante vinga ki ochakiraga murai otote toto konye wikira asemia ke Europis abangina ntukwata bangina bakura basirina bagaba imba bolinga abangina kali byonsi ndachemba konye inkin motagete ngo konye naye kukoboka mami kwa we iguna naye nono mugako ana ote haya njingebe se haya mbekiri byasara na cheki ne yogote banga tigamba ko raka moria echiri komi kero yo matu atuge akurite sike ko chialia kwanyana bakobike suku moro mambire chi sabanga ralo ko kwa to ko chama na bali chintakana basa risk ikanjiri kalisana umwana otabwati wiboli onde bwese ka asome uno mwa ena bakwe ukale sikuna nabwata bayiboli witira basa liyana ngoena ingonya somo jumbo wakalenga kiti ngoma sinenga bose owora osingo abongo mate ya omo jumbe basa liyana ye county ya keiro mwana oyendaka rochini ne inchende nsa rise abana siasa oikamanya abana bali se wodi ya nembalenga bali chintakana balenga babwato mwibuli omo balenga batabwati mwibuli pi tugwatana bakaba abana bali batabu ko mwise kore nyongo dana koreki utana so ago so tari kwancha kwa ona oikande amekurigereria kiro monte igweso burayo bwane ingakari myaka 5 ere muto obwansuga improvio pakabadena next year next round obo yogo jumbe tigatora ara gotika gaiga ora da to kora gochumu tu bwene roma ko ndo gochu okay na denga asemwe ye word ya ne yeri goma ningonde nekira sana igwete na kanga mame na so assembly ya Nyamira eke bishe bintu bira ali bisari gete sana yes naboni goma de ntubwate bakabangwa nabandi bakubuli abana bali bakubuli wa senator wanyora bakale kuwaga cha chinyomba noti mugirango west mugirango na borabu bebe ona kitutu masabatiri county ya Nyamira maete tigabache ko dieri go mangu na baga chinyomba ibere isatu chaba kuraka baga chira bana gete chindakana chitikeire usenanti yako senango yabo balende abaga chire chinyomba okay abunda abasekorabye singenjira kini bono singenjo bana inchi tuanjire ko ngai lakini nawe ndo ko ngai asante sana yes umusikondiki Yes. na kiro chikone kibuna abakoreri bangu bwatera na bore biya nabarayi barachiko babisi ko chakero mujumbe ko ike county nje personally igentongere ngamineti na nasi ngole kazi igentongere gotewe nga fanya kazi ambayo imekuleta kwa kazi iwono that is the motto na ile yinje ngubwati nje personally njakera ngwande county kuwakilisha abantu bali banjoleta kingo ke county tingo nyara kobeko wadui ne governor kile governor will be my boss so means we kanda usi uswane ngianere so that ekera ngoma tebye gento ankonyera bana njole bandete toro omo MP tingo nyara ko wati motebye gento kiranje ni mwakire sima tebinga mate pale ye ne national government akitema ngo koraiga ria bana nje baronke bango kiro igo bono gento nda kolenje I'll do what we call teamwork
so I'll make sure baka mkore gasi na barabu so tariye gasi na nchi mbere ngororo ukonya abananchi egera nyana kuhakikisha bintu biri nko wa promise. Yes. Yeah. Yes, asante sana. Anene wano kitowe chikwanda ndoche chinsani ho chigandete kominyoka senchirere ndonge. Yes, sikio nsongo nate na renwari kama ya Jubilee. Anene sikio nsongo wano kitowe chokora anene tikatura kwa nerengane yega. Toraba sabange ba ko murungane buna abana siasa bayosana ndi magega yo skema tiangi na gotiga abasaye magega. Orengana muna ikrengere kigangi chikubali nalibaga yokone kibuna mu chikotina ne ticket ya Jubilee. Ono njomaite. Anara bolire kero ekyo bwa MCA. Nanya ko so chama mbetinge kete. Tingo batinge ta nomination. Rasmi re kor ku rasmi. Lakini sasa ya mbera ke tenda gwiri gete ni rasmi kogamba. Lakini sembu ata na ninche vie kama ne pat aliara wekange. Na montone se kokona nata kete sema ya Jubilee. Yo nindere litoke ndamo ne nomination. Nomination ya reke korobo maana muri kwa mangana ngaki oikamba kuye. Anya bako nyakarana namba bwate mbende aminyoke chichama chinde to mira nenter. Anya no gwetana no le bitenga kabisa. Injo tomyo kana nomination. Umutie nyuka okane. Kale 29 tutago stare tat. Mundo bwate ticket ya Jubilee. Dagracions. Okay. Ade ko ikanto okete na ade ko ikango rambi wodi yeri. Yes, sikio nsongo mete. Na kibwato kwegeno kwiga na kibwege teiga kabisa. Okwege no maide mbwate ngolinga abana inchi bare maiga yane anda bana nyino bande tina ilinkwa bole na chama geto wasa bole na chama geto lakini boni gato kutageto utache ejama ya Jubilee kwa mato nyama janga tana cha kusi kanya lidara cha sawa tena njama kia ko boli koro basa bange ba urubo chali koro nyancho nori kero ka gweta bara konte nga to maite ko ikoto ke kanyanga nyire ke kyo MCA tema sana so ese muske Fred Matiang'i andi Fred Matiang'i nore kana kia mana kia gaji gotumeka kabate abi ka jitingo ade mo chane se jaba ki chikura ni mo cha kongeti nomination ani mo cha kongeti chikura china ne cha tare kumi mutinyo nani mwako ko ngoma ndimbo ati ko bona bona ngo chinde ko ono aro bona ngo chore ko no boli chikura o ko boli chikura ko made ngo etole nga ngana ki se mo ya muchucho tikabacha sabo so bongo wancho tapingirio madero kara chinguru cha sige Okay. tikabacha bambinge basuku Mexico ngwe ticket yeri umna na umra wande dale nano or sikio nsongo urabure na nomination no chikubwatera na no lyokoira. njoma tindara do sinimbu Yani oresa kubo. ngendo gari ko taro motu ane moraria jeringa na mambingo butinga ta timba sabetu nomination ikira kingi anya ko taro motu ane na kingoro ta na mambingo bu ndingo tikane mabe. Okay, asante. Ona iga ngendo kinche manyete ni chenko bua tare 29 ni mutinyukane chenko bua ikira kia nomination kiese chama ya Jubilee. Okay. Na bande ne byama bya discipline ali yango yo mai Yes. se ko yeri omatuka kwa tomondo wo boys no yo mabie yura bench tumya kana mondo ni we serikali abande independent waje. Okay. Right. Doko chicha ande bondo ona banda do tumya kana barabo tikora wanya ko ligenjera bako ngata kiense moya kisiasa lakini nje mondo yego chikonsuma njere ndio andi ndi muoba ina bando bekira ndi mama ite no yo kwana ni kero njera maite siasa tal kanisa siasa tal ko kanisa. Yes. Oi kato su kumane oi kango tiye ke maine ke maine kango de ka ko ni ground bari la maine mondo yo no kwane ta ikende kene ke ko bona ndo bane be wodi eri ko mamba maite ngaki tare 29 ni moti nyokane mondo bago etire ne ticket ya Jubilee we ticket yeyo nda gracias. Okay. Atare kumi moti nyonane mondo chiko mwa MCA wa nda gracias. Okay. Ase myaka itanire moto. Yes. Njenga ndengora maya ingo kora mabe bangani mape mandena ki mumura naye kanya kubange birago ogende lakini ndiro chikora mabaro woikango le gasi ngese nginga tete ko bojumbe kero ko bojumbe ko jumotu asiasa ndari ya ro MCA wo ngento cha tuwe wana muralia keli madana wo ko MCA wo ko mama mbia to kanye manye kole gasi nge wo MCA manoro de ndo ko dena kiaya na ko isane wana ko kora ko kora tigra bandensa. Okay. Asante sana. Yes, muskondiki na no watu kwegena kwega muskonsonga wate. Ana kwanza kia makio. Enche kaka tu muskonsonga era kwa na tour experience kia na rabeire. Nje personally ese bintu byonsi pinara temere ko boli. Nje nanya ko boli buna timbu. Nje munone ndege ngo boli. Ni gonse nsinyire na kinonje ngorusi olimo. Yaro already ni matenga nje no msi of course.
but kulingana na siasa ya nenje siasa na ngawe tofauti kila siasa ngo cyane ne tofauti amangana ya chama umate mostly bona uno musikata bena se jubiliale jumate chama jengo nyeweka ni una egali karole stage ngendo ngimba na afya engisaine ntate ko enda kwa sababu nge ona ne gali minute nande to kongana nindi ne gali ndonsi tinda ma usina bere kenjira yate kama go correct nabongomnya kasayo ntebe myoka jubilee se Fred Matiang'i kago ikachenji siasa nero ega engemu ne gali okolina gali ndazo kajireta yate kama uruna gyokora njebona entombo atana afya isaine ekonki county assembly ya Kisii kwa hivyo so amangana echama gagoika inte basinde kwa hivyo lakini entonda atenda tekora beka abantu batwara ukwegenanga ngento kinda abakora nabakora so that ndina gali ndoni zini ndina no ane pigipi as long as ingike isina promise timbo rufe yogo iko ona tigana raro si feji kuresa abantu kingo ikange kiri batata bono ko ngakere kura elingo batayibone gali na ali nene inunganye nkoreki nyike ase assembly. Okay, yeah, yes, asante sana. Yes, sikongo korengana mana kwa vira mungana siasa anene twisik yarorira abantu abange anene abantu abarema bakwe nakiura chikwene kibuno burayi bwago kubwatira nigore abantu abarema abataka asoburayi bwago bachiko bakero burayi bwago njese experience yege na bere nguburi chikura mata kala kuburi chikura ngo manyore kero kwabo wacha isiko kura nuri saba na inchi wagenda kumanya michando babwate aboyiko wagendera kumanya asikuwabu irete nti kwabu achikure oneka nabu yetu 2017 nera neta saba na inchi ama otoka na makonte ingambi yolepi lakini wacha the late ngachanga acha 2022 akantebi yogo kwana lakini ke bona abantu bikira bateba ngaki muske sasa tigara agenda ayo choko cha kurumaya yes ngate abantu abiriga na mbali bacha kungagira chikura atembi yamara soko oteba yonsi lakini rende 2027 nje mwande nje moko banga akiti ngande ko banga 2027 yamona ngabona nge banga de yamono ngaki chirende teyo bantu be wodi yana yeri ngoma baamwire bata na lintu ako kaneti anya kwa tiro tamanyiri tatebi ngona ki ko chencha ko bako ngabate imo chenchi ko nonde nani nga woli nyomba ki mudete ngende akande ngento teto obere so muske Matiang'i mate siasa ko ru assembly tokande parliament tokande senate ere ko mo president yule Karan Stemer ani chinguru ko bana se county ya Nyamira totatwale tia ba MCA ba opposition ya bange ke to chikuti Matiang'i ko gali abara abeta twale chinguru already ase Kisii county and Nyamira county next county totebe chi constituents 290 totatwale 3/4 serikali ya Matiang'i kara duto mai tengo iraro mai serikali yayo ko chiko batie twale chinguru chu assembly tubata abantu abake ba opposition toka na parliament ke twale naro abantu abake toka na senate ono go ikatwetia abantu chikaba na tsari nyakolire na kinchama kikwa kaba no mate bwati kenda asesiro ya serikali abantu toka tene senate chibimera na bajumbe na jamsi taswa una bono musike Fred Matiang'i agale Migori county oni gali ana takwamba na ndo bale bwati kanga yo support ale totara twali kanga yo support oni kana ko ga karari na dikatoba ga iga baje story next thing ko kanda tole county nga toka ndo kwate yubu jakui ngombe ye kero dranyerende buja ne chiko baraki ne chiko toma chiri ta chingana to kinali abana ikono dineri torori to toko ni ta na ngana de ki Matiang'i ni torori to toko ro serie dieta dia chinsi ya doli bete sinane buja ya marioba mamira mavere abana inchi ba kenya bakariki baragere okay ikono inchebuna manyete serikali era kalmutuga ko bazo ni jira bajumba bange akomo president ko ikatotora ko bazo ko wadi njerende ona to twale njerende to kotika bo boli chikoma yes asante sana ndio to bwande no bole mumbuli ngaki Fred Ogambire ne president yet nenjina agambire no mwamsie bwe wodi ringo ikana abwe chikure chira chibra nango ikali sengo chikomaki ekura yane
entang'ani gekobe yane gagara maite na boko goikora aramena yani uwe yakira kwanza ya kabere ngakira Fred Matiang'i. Asante sana. Yes, umusikondiki ono kitocho kurasa nganche biro ingana yawe yo mwelio gochiase haba menyi be wodi ya Kigoki. Morari engaki bono tochi okorera egento ndateya abantu bake obonde. Yes. Ase bono iga tigaba aturie kero aturire engaki ngwekere tokobaeresa ngitutaete tomba maite mundu tayo tamaite kyarari nase meto na nsomerete nokorete mukune asinini egento ngere kwa bori igoro ya abantu bakora ku disabilities abantu bamenyete no borema kubabwatira n'abantu bagoroka nk'abataka njara bono kingo kerengo soaso oborai bwane abona ngocha gutwara ogwanjereri kiagera njirate basari yogocha ngate basari y'omuntu ole orora nyare guyaka ne school fees n'omuntu otabugati oguti mwana oya gutacha izo che school ngamba baro the same ngabona na bongo tanganira nchege ntongo tanganira ngo chagera kwanza mocho muna omuntu what disability una abantu kwanza ngutangana kokonya umuntu olindo jono mutaka bikyare kenyore karo ko jikura no mate ngona bwato bakongo anda bongo tangana abantu of course magate jikura alomba bwate stake yawo but I give abantu bali disability and bali abantu bali insaka kimaisha na bongo first priority. Okay. Yeah. Asante sana. Yes, kito chukuru muske onsungo engana yayo mweli ochi asaba menye beri kono. Abantu be wodi eri kono. Jigende oganda abasabe. Tugitere chikule chino tuchibwate. Chikule chitobwate weka tuchirende. Nande manya mwe msio no boniga oyo gochikoba gochakira mutinyu nano mwako gocha tale kumcha mutu. Ero yore assist be there ya getembe. Aboi go tigatonya koli chinjira to koli gele mu skoito Fred Matiang'i chikura. Elinde agambinsi ite yake. Aboi go gendongre murali kwambolia. Igoro ya bana ba disability. Abantu ba disability. Awonsi ine negasi abasabchi ne chief. Ikabante ye location igete sublocation igete disability to bwate bangana iga. Ahora umba bwate byombe byabo ba disability. Ikange chororo ngambe na bante inganga ibatete embasire. Yes. Arobe iwonga ki naenda lya bala mu abuoka baikirwange ba twade libere ligi yago somo na siasa somo murayo le ora. Ono mata bana siasa bange to chitweba we bono muntu yo disability da wake de kura. Lakini na wake de ndiri kwa mweba. Obono disability ando chita abana chintakana babura kana batakano nabantu bale biya bonsi na abana. Lakini ngendo na usabanike ekule ndanga ni mutinyu okane 29 ya nomination ya kabere ne mutinyu 10 ani mutinyu nane tare 10 wakogoja chikule chimo chirende ego anatema kubwata chikura so bonge turende egwodi ya itona boy kone county ya Nyamira kimogo ntoma Nyamira egenda mune gasiara ko kanji gokora oikero tindo chikoso akwe na bantu nyambare ko totegera na bantu egwodi yeri ngoma matani chimo chwakeri ogiri kwani aba yenu ase assembly ya Nyamira. Okay. Mutwara mulembe manyana otora tindi ko chikotika gende ke ko ikam teme sana ande memba konya ase myake yotano mochiko. Asante sana. Yesiki togo chigo korera ga ngetire chijumbe nke ga YouTube nara kroko matogo Crisanto sini muroji agatera nware ngime yo morobeli akroko Titus Omwando mheshimiwa speaking wisdom igatena nigo mwa kwanira mangana boli rama yake gima. Yes tigankorere gabo yesu monchomo ligerelia nabo nongwekero mwelio bo morobero wase no borae elie tariane nkurukusaira sinyakunde maiga yechi kamera yaneke nigarenge we Fred Matundura hoyane kichibijana muri yagwikira senchira yo boikirano nigarenge yuchine matogo nyirabuna chikoraga chinse isano nebire no chikonyore kyonga senchira yo wenge nere matirida obayigo nago sabira tarubuligerelia borobia.
ne aino munchile na nutagete kwa igendereria na wigo gukinya ebiasara biaho elio onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusiuri guseti nsemo chinde ebe ni supermarket utagete koreria e wholesale eduka chisukuru